Nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Yog tias ib tsoom phooj ywg nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es yog li ntawd nyob rau hmo no kuv yuav tham Nkauj Ntsuag txoj kev hlub los yog Mim thiab Kom txoj kev hlub nyob rau ntu ob ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ntxiv thiab no na. Es ib tsoom phooj ywg nej los ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus thiab, nej twb yuav nkag siab lub paus txog rau lub ntsis thiab no na yog. Ces thaum uas nkawd pov pob li ntawd, Mim los kuj paub tias Kom yog leej twg, ho Kom los kuj tsis paub hais tias Mim yog leej twg. Lub siab liab khiav hais tias yuav nug los kuj ntshai rwg tias tsam tsis yog lawm. Ib lub xeem los yeej yog, lub ntsej muag tus xeeb ceem hais lus yog kiag lawm, tiam sis ua cas lub npe ho txawv lawm. Kuj tsis rov qab ras txog hais tias peb ua neeg nyob lub npe xwb ces yus yeej hloov tau lub npe no na. Ces nyob rau thaum no Kom thiab Mim ob tug kuj pov pob kuj hais kwv txhiaj, los Mim los kuj hais cov kwv txhiaj sib hlub, hais kwv txhiaj daj kwv txhiaj deev xwb. Ua rau Kom kuj ntsia ib tso thooj li yuav yog Mim lawm tiag tiag. Ntsia ib tso zoo li kuj ho muaj qhov xoom xaim thiab hais tias yog ua li cas ne? Zoo nkaus kuv tus hluas nkauj ntag, tiam sis zoo li nws ho ib nyuag txawv zog me me. Zoo li lub sij hawm ntawd hnav noj qab hnav zoo lawm, ces ua thaum no ua rau Mim tseem txawv zog lawm na. Ces Kom thiaj li paub tsis tau Mim qhov no lawm. Ces ob tug kuj pov pob kuj coj Kom mus rau nram tsev. Mus txog nrad kuj mus muab tus ntawd hu ua niam hu ua txiv lawm. Kom thiaj li mus nug hais tias, Ob, thov txim niam thiab txiv, ua li no ne, neb yog hu li cas thiab neb yog xeem Hmoob dab tsi? Thaum no ntxawm niam thiab ntxawm txiv los yog Mim niam qhuav thiab txiv qhuav thiaj li teb rau Kom hais tias, Me tub, wb yog hu ua Txoov Nyiaj, wb yog xeem Hmoob no, peb yeej ib txwm nyob qhov no. Ua li koj nug ne, koj yog leej twg tus tub thiab hu li cas thiab yog xeem Hmoob dab tsi? Thaum no Kom thiaj li tau teb rau Mim niam thiab Mim txiv qhuav hais tias, Kuv lub npe hu ua Kom, ho kuv niam thiab kuv txiv ces hu ua Tooj Yias. Peb yog nyob rau lub zos no, es kuv yog nkawd tus tub hlob li no rau li no. Ces thaum no ob tug kuj sib nug sib nug li ntawd tag, ces Mim los Mim yeej paub meej meej lawm hais tias tus ntawm no yog Kom lawm ntag. Tiam sis Mim txhob txwm ua siab Kom yuav ua Kom li cas. Ces Kom kuj los nrog Mim tham nrog lawv noj su tej noj hmo tej tag, rub kuj rov qab mus rau pem tsev, mus nrhiav chaw pw lawm, ho Mim los kuj ua hauj lwm. Tsaus ntuj Mim kuj ua hauj lwm tag, Kom kuj rov qab tuaj nrog Mim nyob rau thiab. Ob tug kuj sib tham kuj nug txog txoj kev sib hlub. Mim los kuj hais tias Mim tsis tau muaj hluas nraug dua ib zaug los li thiab. Ho nug Kom los Kom kuj hais tias Kom los kuj tsis tau muaj hluas nkauj dua los li thiab. Thaum no ob tug txoj kev sib hlub ob tug thiaj tham. Sib tham sib tham ces Mim yeej ua tib tug yeej npom tsis tau lub kua muag rau hauv lub siab ntag. Txheej niag laus thaud mas yeej tseem nyob tsaus tsaus ntuj xwb na, tseem nqa rooj nqa tog ntawd tuaj nyob rau nraum zoov xwb es tsis muaj teeb taws li txheej niam no. Ces Mim los kuj lub kua muag ntws si los qhia tsis tau rau Kom hais tias yuav yog Mim li, vim rau qhov qhia ces tsam ib pliag li no niam thiab txiv ho yuav tuaj tsim kev kub ntxhov thiab, ces txoj kev sib hlub ho yuav plam dua thiab. Ob tug kuj tham tham txog li ib tag hmo lawm na. Ces thaum no Mim thiaj hais rau Kom tias, Tsaug tsaug zog lawm es koj mus pw. Lwm hmo los yog kaj ntug tag kis wb mam sib ntsib rau pem tshav pob mam li rov pov pob dua. Thaum no Kom thiaj rov qab los mus tsev lawm, ho Mim rov qab mus pw lawm. Thaum Kom los mus lawm mas ua rau Mim lub siab mas mob khi rhe, xav mus puag kiag Kom xwb ntag, thiab xav hais rau Kom tias, Kuv yog koj tus nkauj Mim, ua li koj puas paub, koj puas pom? Es saib thaum no Kom yog hais ib lo lus li cas puas zoo Mim lub siab thiab daws puas tau Mim txoj kev nco Kom, los vim yog yog ib tug khaub ntxhais xwb, yus ua tsis tau li cas na. Ho nyob li ntawm Kom los Kom kuj rov qab los mus lawm, lub siab los tshee ruj rwg hauv lub siab hais tias, Ab, ua li cas tus hluas nkauj no es yuav thauj nkaus li kuv tus hluas nkauj ob peb xyoos tag los ne? Tab sis ua cas niam txiv ho txawv ho muaj niam muaj txiv lawm, hais lus zoo ib yam nkaus li ntag. Lub suab xeeb ceem, tus cwj pwm, lo lus tus neeg yog kiag lawm, tsuas yog txawv hais tias muaj lub npe thiab muaj niam muaj txiv lawm xwb. Es ua li tus no ne, ho yog neeg sib thooj xwb los, los yog hais tias yog kuv tus hluas nkauj? Kom los kuj ua ob peb siab li ntawd na. Ces Kom los mus pw los Kom kuj tsis tsaug zog, nti khuj khuav rau ub rau no. Cov phooj cov ywg lawv nug tias ua cas koj tsis tsaug zog na? Lauj Kos tias, Tsov ua li cas tsis paub tsis tsaug zog li. Kos nti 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 li ntawd phab rau phab ib phab rau ib phab ib tag hmo twb yog 3 moos 4 moos yog kaj ntug ntawd. Ces Kos mam li looj hlias ib pliag xwb na. Ces kaj ntug tag kis noj tshais tag lawv rov qab tuaj pov pob dua. Sawv daws tuaj mus pov pov pob ib hnub ntawd, Kos ntsia Mim npaum twg los yeej yog Mim lawm. Ntsia sab xis tuaj los yeej yog Mim. Ntsia sab laug tuaj los yeej yog Mim. Yuav tsa ncauj hais tias koj puas yog Mim no los kuj ntshai ruj rwg hais tias tsam lawv paub hais tias Kos yog leej twg Mim yog leej twg. Ces Kos kuj tsis nug, pov pov pob li ntawd ib hnub na. Ces thaum no lawv pov pob tav su lawm, cov phooj ywg thiaj hais rau Kos hais tias, Phooj ywg, peb rov qab mus tsev tau los as? Kos cia li hais rau Kos ob tug phooj ywg hais tias, Ub, ntshe neb mus lawm xwb ob tug phooj ywg. Kuv nyiam tus hluas nkauj no lawm kuv tsis xav mus kiag yuav ua li cas. Ob tug phooj ywg ntawd kuj tias, Ub, tseem yog hluas nkauj xwb, es twb nco npaum koj yuav ua li cas thiab. Peb mus tsev yog muaj sij hawm, tag kis neeg kis puag nraud tej peb mam rov qab tuaj dua. Thaum no ua rau Kos lub siab liab khiav tsis xav mus li lawm ntag. Ces Kos thiaj los hais rau Mim tias, Thov txim tus muam ntxawm, kuv tuaj tau ib ob hnub no lawm, kuv yog nraug kev deb thiab nraug kev dav, es ntshe kuv yuav tau ncaim koj mus tsev lawm na mog. Es kuv mus tsev hnub puav yog muaj sij hawm no kuv mam rov qab tuaj nrog koj pov pob dua, ua li koj puas kam? Thaum no Mim thiaj hais rau Kos hais tias, Mus los tau kawg los mas leej nus, tsis ua li cas li os. Ib leeg nyob ib qho ces nyias muaj nyias niam nyias txiv lawm, es nyias rov qab mus rau nyias vaj nyias tsev, mus nrog niam thiab txiv pab hauj lwm. Yog muaj sij hawm thiab yog nim no txoj kev sib hlub muaj tiag, vam thiab cia siab hais tias koj tuaj ntsib kuv sai sai no. Thaum no Mim hais no ua rau Kos lub siab mob ib zaj tias, Ab, ua li cas tus hluas nkauj no hais lus yuav muaj siab ua luaj li thiab? Hais lus li ib tug neeg uas twb paub paub yus lawm. Ces Kos thiaj hais rau Mim tias, Ua li no tus muam, kuv yuav rov qab mus tsev, es kuv lub siab liab khiav rau koj xwb, koj ua rau kuv qaug koj txoj kev hlub, ua rau kuv vwm rau koj txoj kev hlub. Kuv tsis xav mus tsev li lawm. Ua li no, koj puas kam muab ib qho puav pheej rau kuv coj mus saib ua dab muag, daws txoj kev nco thiab txoj kev tshuam koj? Thaum no Mim ntsia Mim thiaj hais tias, Kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb es tsis muaj dab tsi rau koj, yuav ua li cas rau koj? Es yog li ntawm no ne, koj ho xav tau dab tsi? Kos thiaj hais tias, Nyob ntawm koj xwb, koj muab dab tsi los kuv yuav dab tsi, ho koj tsis muab los koj ib lo lus rau kuv xwb ces kuv rov qab mus tsev zoo siab lawm. Thaum no Mim kuj muaj ib lub kauj toog npab, yog kauj toog npab tooj daj na. Mim thiaj le kiag Mim lub kauj toog npab ntawd rau Kos hais tias, Kuv yog ib tug neeg txom txom nyem, saw nyiaj saw kub tsis muaj rau koj nawb mog. Tiam sis kuv muab lub kauj toog npab no rau koj coj mus nqa coj mus saib, ua dab muag ntawm kuv txoj kev hlub muaj rau koj, thiab muaj rau koj raws li koj txoj kev thov. Es koj nqa mus yog hais tias hnyav koj no los koj muab pov tseg tsis ua cas na. Ho yog hais tias koj xav hais tias nim no lub kauj toog npab no yog lub kauj toog npab ntawm koj txoj kev hlub thiab kuv txoj kev sib hlub wb sib paub nyob rau xyoo no, ces nim no koj khaws cia na mog, yog hnub twg koj tsis xav saib lawm, muaj neeg dhau kev, yog koj tsis xav xa tuaj, muaj neeg dhau kev ntawd, koj muab rau neeg nqa tuaj rau kuv los yeej tau tsis ua li cas na mog. Thaum Mim hais cov lus no poob nthav ntag, twb ua rau Kos lub siab mob ib zaj ib zaj ntag, hais tias tus hluas nkauj no ua cas nws hais lus tau cov lus mob siab tag npaum li no. Es nws tus kheej yog leej twg tiag thiab yog li cas ua cas yog hais lus zoo li yuav, kuv yuav paub tsis paub yuav paub tsis paub nws li ne. Thaum no Kos thiaj hais rau Mim tias, lub kauj toog npab ntawm no yog ib qho chaw, los yog ib qho kev daws kuv txoj kev nco koj. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv mus peb hnub xwb ntag, kuv yuav rov qab tuaj ntsib koj na. Es koj nyob tsis txhob rawm mus ua luag poj niam mog, tsis txhob mus ua luag poj niam tub se, ua siab ntev nyob tos kuv na. Thaum ob tug kub siab li tag ces Kos lawv kuj rov qab los lawm. Kos ob tug phooj ywg thiab Kos lawv sawv daws los, ces Kos tab los tham rau ob tug phooj ywg ntawd hais tias, tus hluas nkauj ntawd mas zoo nkauj thiab ntxim nyiam kawg nkaus. Ua li no ne, neb puas pab kuv nyiam thiab neb puas pab kuv, neb puas xav hais tias yog kuv yuav los ua nyab no kuv niam kuv txiv lawv yuav kam thiab? Ob tug phooj ywg ntawd thiaj hais rau Kos hais tias, ntawd mas nws yog koj niam koj txiv nej lub neej xwb. Qhov nyiam ces wb yeej pab koj nyiam kawg, zoo nkauj thiab txawj xav kawg, thiab tus ntxhais nquag kawg nkaus lawm. Tiam sis wb me siab me ntsis rau qhov hais tias ntshe tsam koj niam lub qhov ncauj nrwb nrwb, es koj niam tsis kam zoo li yav tag los koj tus hluas nkauj ntawd xwb. Thaum no Kos thiaj hais rau tias, tus no kuv ntsia ib tsos, Zoo li kuv tus hluas nkauj Mim ntag, tiam sis ua cas ho muaj niam muaj txiv thiab ho txawv zog me ntsis lawm. Es ua rau kuv lub siab kuj tseem ntshai ruj rwg hais tias tsam yog kuv tus hluas nkauj ntawd. Ua li no neb ne, neb puas xav tias tus ntawd yog kuv tus hluas nkauj thiab? Thaum no ob tug phooj ywg thiaj tias, txhob xav ntau phooj ywg, neeg nyob rau lub qab ntuj no coob npaum nplooj ntau npaum ntsaum, txhiab leej tsis thooj los muaj ib leeg yeej yuav thooj, tsis thooj ntau los yeej thooj me, tej zaum tsis muaj neeg sib thooj xwb, txhob xav ntau. Yog koj yog tus no nws muaj niam muaj txiv thiab, tej zaum koj niam koj txiv nkawd yuav kam thiab os, koj kuj sim mus hais nkawd ib los. No ces yog li ntawd thaum no Kom cia cia siab, Kom npaj lub siab hauv lub siab tias yuav los hais li cas rau kom niam kom txiv, es niam thiab txiv thiaj li yuav pom zoo kom mus yuav Mim dua no na. Mas nyob rau ntawm Kom tus kheej, Kom tsis paub txog tias Mim yog Mim lawm, ho Mim ces yeej paub tias yog Kom lawm thiab Kom niam lub siab nyaum li cas phem li cas, Mim paub tag lawm na. Ces thaum no lawv kuj rov qab los txog rau tom tsev. Ces Kom los txog ces Kom kuj nquag nquag tas zog lawm, tsis coj tub nkeeg li yav tag los lawm. Ua hauj lwm hlais zaub nyuj zaub nees, es dej txiav taws mas hnyav los yeej ua sib xwb ntag, tsis nco qab nquag nquag tas zog. Tej muam tej sawv tsis tau sawv los tshais los, Kom twb sawv los tshais tag twb tsis tau poob kaj ntug. Tsaus ntuj tseem yog 3 moos 4 moos xwb los, Kom twb tsuas zaub npua tov zaub npua ntag tawm mus cuab npua mas suab mas ntas ntua hav mas yeem lawm xwb lauj thaum no. Ces niam thiab txiv ntsia ntsia tias ua cas Kom txawv txawv lawm. Ces muaj ib hnub ntawd Kom niam thiaj li taug kev tuaj mus rau nram Kom ib tug phooj ywg na. Kom tus phooj ywg uas nrog Kom lawv mus pov pob ntawm no mas lub npe hu ua Lis no. Ces thaum no Kom niam thiaj li tuaj mus nug hais tias, Me tub Lis, kuv yuav tuaj nug koj seb ua li cas txij ntua li hnub uas kuv tus me tub Kom nej mus pov pob los ces zoo li ob hnub no nws txawj txawv kawg nkaus li lawm. Nquag nquag los ua hauj lwm li, puas yog nej mus tham tau hluas nkauj zoo lawm na me tub? Thaum no Lis thiaj li hais rau tias, Niam hlob, yeej hais ncaj ncaj rau koj na, peb mus pov pob mas muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus li, ua rau npawg Kom mas nyiam kawg nkaus li. Npawg Kom twb luag tsis xav los tsev hos, es ntshe npawg Kom nquag nquag los pab nej hauj lwm ntshe npawg Kom nco hluas nkauj xwb tsis muaj dab tsi os. Es koj niam hlob los sib loj thiab. Ces thaum no niam hlob thiaj li nug tias, Es tus hluas nkauj ntawd ne, zoo li cas thiab puas zoo thiab puas muaj niam muaj txiv lawv puas txom nyem na? Tus npawg Lis ntawd no thiaj li teb rau Kom niam tias, Ob niam hlob, tus no sis muaj niam muaj txiv hos, lawv kuj yog neeg muaj noj muaj haus, niam txiv khov kho lawm. Peb twb tau mus noj ib pluag mov rau hauv, mas nws niam nws txiv mas hu ua Txoov Nyiaj no na, lawv yog xeem Hmoob no, lawv nyob rau lub zos no ntag. Ces thaum no Kom niam los kuj tsis paub txog hais tias tus ntawd ho yog leej twg. Ces Kom niam rov qab los rau pem tsev lawm. Ces nyob rau ib hnub ntawd Kom xav xav ces Kom thiaj li hais rau Kom txiv hais tias, Txiv, kuv los sab laj rau koj, ntshe kuv yuav yuav poj niam. Ua li no koj ua kuv txiv ne, koj xav li cas thiab koj ho puas pub kuv yuav poj niam? Ces thaum no Kom txiv thiaj li hais rau hais tias, Me tub, yog li no koj yuav yuav poj niam no ne, koj tus hluas nkauj ntawd hu li cas thiab caj ces twg, ho yog xeem Hmoob twg, puas yog noob zoo los yog neeg phem? Ces Kom kuj hais tias, Kuv tus hluas nkauj ntawd mas nyob deb heev. Kuv tus hluas nkauj ntawd kuv kuj mus txog lawv tsev lawm. Lawv kuj muaj niam muaj txiv, niam thiab txiv hu ua Txoov Nyiaj no. Lawv yog xeem Hmoob no, lawv caj ces yog caj ces no. Ces Kom txiv los kuj tsis paub txog cov no thiab vim rau qhov ib leeg nyob ib qho deb deb lawm na. Ces thaum no Kom niam thiab Kom txiv thiaj rau Kom hais tias, Yuav los tau kawg. Nim no tsuas yog mus yuav cov neeg ib ces yog noob zoo, ob ces muaj niam muaj txiv, tsuas tshaj yog poj nrauj los yog poj ntsuam los yog ntxhais ntsuag xwb ces kom muaj neej muaj tsav khov kho los pab yus lub neej, txhawb nqa yus neej xwb ces yuav tus twg los los kom yeej nta tag nrho tib si no na. Ces thaum no ua rau Kom zoo zoo siab kawg nkaus. Ces Kom twb tos tsis tau tsaus ntuj lauj, Kom thiaj tuaj mus rau pog nram Kom ob tug phooj ywg Lis nkawd tias, Ob phooj ywg, kuv rov qab xav xav mus pov pob rau hluas nkauj lawm. Ua li no yog nej puas xyeej sij hawm? Yog nej xyeej sij hawm no ces kaj ntug tag kis peb rov qab mus pov pob dua, peb rov qab mus saib saib kuv tus hluas nkauj ntawd puas nyob lawm. Kuv nrog kuv niam kuv txiv nkawd tham tag mas nkawd kuj pom zoo kuv yuav tus poj niam no thiab. Es yog tias neb kam no ces neb rov qab ua kuv luag peb rov qab mus dua. Peb mus tag kis peb mus li ib ob hnub xwb ces peb rov qab los lawm. Ces thaum no lawv thiaj li rov qab tuaj mus dua na. Lawv kuj rov qab tuaj mus txog rau puag tom Mim lub zos dua. Tuaj mus txog ces hnub ntawd tsis pom Mim tuaj pov pob lawm. Kom mus ntsia qhov twg los qhov tsis pom, ntsia qhov twg los qhov tsis pom. Thaum no Kom thiaj li mus nug cov phooj ywg nyob rau hauv tias, ua li cas ne, hnub no tsis pom Ntxawm tuaj nrog nej pov pob lawm, es yog Ntxawm mus dab tsi los yog Ntxawm mus yuav txiv lawm? Ces cov phooj ywg lawv thiaj li hais rau Kom tias, o, yog koj nug txog tus uas ntxhais Ntxawm ntawd mas tsis tuaj nrog peb pov pob lawm, es twb mus yuav txiv lawm lauj. Thaum no ua rau Kom ces o yuv mob siab tiag tiag li ntag. Kom thiaj lawv tias, a, nej hais txhob dag dag mas, nej hais kuv nug tiag tiag na es nej puas pom dua twg lawm na? Ces lawv dag Kom tias yuav txiv lawm ho, twb mus yuav txiv lawm, nyuam qhuav mus yuav txiv tau ib ob hnub no xwb. Ces ua rau Kom ces lub siab poob nthav tam sim ntawd, lub siab mas npaum nkaus li muaj ib rab riam kis hauv ces mob tob tob hauv tuaj na. Cov neeg vwm kev hlub mas zoo li no thiab yom. Peb cov hluas thaum vwm kev hlub los yeej cuag li no thiab na. Ces ua rau Kom ces mob siab ib zaj ib zaj ces Kom yog luag quaj ntsej muag liab ploog. Tus ntawd thiaj rau Kom tias, tsis yog, thov txim kuv dag koj xwb. Twb yog hnub no nws tsis tshua xis neej, nws nyob rau nram tsev xwb, nws tsis tuaj nrog peb pov pob lawm. Thaum no mas ua rau Kom zoo siab kiag ces Kom thiaj li ya ntxiag ntawd rau nrad na. Twb tsis nco qab, nim no hais ob tug phooj ywg tag nrho thiab. Kom thiaj li khiav ceev ceev ntawd mus txog rau nram tsev nrad. Mus txog ces Mim pw tib pob tim txaj qhua xwb. Kom yeej tsis nug hais tias ua li lawm ne ho puas caiv thiab tsis caiv li ntag. Nkag plho mus txog xwb ces tab tom Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv los yog Mim niam qhuav thiab txiv qhuav zaum ntawm qhov cub. Tos nco xwb Kom twb nkag tau rau hauv tsev lawm lauj. Kom thiaj li mus nug hais tias, niam, es hais tias Ntxawm mob no Ntxawm mob qhov twg no ces thaum no Ntxawm niam thiaj li teb rau Ntxawm hais tias, rau Kom hais tias, o, twb yog kuv tus ntxhais tsis xis neej xwb, muaj leej tias mob mob taub hau es nws pw tom txaj tas me tub no. Thaum no Kom thiaj li mus txog ntua tom txaj qhua ces Ntxawm pw tib tug nrom ncees rau tod. Ces Kom thiaj li mus tuav kiag Ntxawm tes nqa kiag lub tog mus zaum hais tias, mob koj taub hau los mob qhov twg os? Kuv twb tuaj txog lawm, koj qhia kuv seb mob qhov twg. Ces thaum no Ntxawm thiaj li rua qhov muag los hais rau Kom hais tias, txhob ua li koj, txhob txaj muag rau niam thiab txiv lawm. Ces thaum no Kom thiaj hais tias, ua li mob koj qhov twg qhia rau kuv seb. Ces thaum no Mim thiaj qhia tias, o, mob taub hau, tab sis kuv twb noj tshuaj rau zoo nkaus tsis kheev li. Ces thaum no Kom thiaj li mus nug Mim niam thiab Mim txiv tias, ua li no ne, neb puas muaj tshuaj dab tsi rau noj thiab neb nrhiav dab tsi rau noj lawm? Ces Kom niam thiab Kom txiv thiaj tias, peb muab tshuaj zoo taub hau rau noj xwb. Ces Kom cia li fab fo thaum ntawd mus nrhiav tshuaj na. Mus nug hais tias lawv muab cov tshuaj twg zoo mob taub hau ces Kom mus nrhiav rau noj ntag, mus tsoo nkaj tej ntawd los qhwv ntag, mus tsoo tshuaj zoo tav npaws tej ntawd los tav npaws rau Ntxawm ntag. Ces Kom cia li mus ua cuag li uas Kom twb yog Ntxawm ib tug txiv los. Ces Ntxawm niam Ntxawm txiv ntawd los kuj ntsia ntsia hais tias ua cas Kom ua txawv luaj li lawm. Ces Kom kuj mus nrhiav tshuaj los qhwv Ntxawm na. Ces tsaus ntuj los Kom cia li mus nrog lawv noj hmo nrog lawv nyob li ntag, tawm lub nyuag teeb roj a liab pliv rau pem Ntxawm taub hau xwb ces Kom cia li mus zov li lawm lauj. Zov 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 tsis los li lawm. Ces ob tug phooj ywg ntawd thiaj li tuaj mus txog nrad ces Kom zaum tib tug ho xob pus nrad zov rawv Ntxawm, Ntxawm pw tsaug zog kuv qhov muag qi nti xwb. Ces thaum no ob tug phooj ywg thiaj li tias, ua cas koj tuaj txawv tag npaum li no na, es yog ua li cas lawm? Ces Kom mam qhia tias yog Kom tus hluas nkauj mob taub hau lawm no. Ces Kom kuj zov ib hmos kaj ntug ntawd, ces Ntxawm kuj taub hau kuj laj zog. Ces thaum no Kom thiaj hais rau Ntxawm hais tias, yog koj taub hau laj zog lawm no ces kuv hais no rau koj, kuv twb mus nrog kuv niam kuv txiv lawv tham tag lawm, es lawv pom zoo rau kuv tuaj yuav koj lawm na, es kuv tuaj zaum no yog koj zoo hnub twg no ces kuv yuav yuav koj. Ces thaum no Ntxawm thiaj li hais rau Kom hais tias, koj tos kuv zoo tso, kuv mam qhia qhov dab tsi rau koj, thiab kuv tseem yuav qhia rau kuv niam kuv txiv lawv tib si na mog. Es yog txaus kuv yuav koj no los kuv mam yuav koj, ho yog tsis txaus kuv yuav koj no los koj txhob tu siab na mog. Thaum no ua rau Kom haj yam mob siab los Kom xav hais tias, ab, ua li cas hais li ntawd tuaj, es yog kuv tseem tshuav qhov twg tsis zoo rau koj thiab los kuv zoo tsis txaus rau koj, los yog koj muaj hluas nraug tshiab lawm, es koj thiaj ua li no. Ces Ntxawm kuj hais tias, kuv tsis tau zoo, kuv tsis tau qhia koj na. Ces txawm sib tham li ntawd, ces Kom cia li mus nrog lawv nyob nrog lawv noj nrog lawv haus li ntag, puab chaw ntawm tag ces cia li nrog cov nus pw ntawd ntawd li lawm. Ces ob tug phooj ywg lawv kuj mus nyob tau li ob peb hnub ces ob tug phooj ywg lawv kuj yuav los tsev no na. Ces thaum no ob tug phooj ywg thiaj hais rau Kom tias kom los tsev. Ces Kom tias kom nkawd kav tsij mus pov pob tso, Kom tseem nrog Kom tus hluas nkauj ntawm no tham. Ces hnub no niam thiab txiv los puav leej nyob tag, Ntxawm los kuj zoo taub hau los. Ces txog thaum no Ntxawm thiaj li mam los qhia rau Kos hais tias, kuv yuav tham ib zaj dab neeg rau koj mloog nawb mog, es yog koj paub txog zaj dab neeg ntawm no no ces koj sim twv seb kuv yog leej twg. Thaum no Mim thiaj li qhia rau Mim niam Mim txiv thiab qhia rau uas Kos hais tias, ob peb xyoo tag los ntawd, muaj ib tug ntxhais ntsuag, niam thiab txiv tuag tag, ces tseg tus ntxhais ntsuag ntawm no nrog rau niam tais nyob xwb. Ces txawm muaj ib tug hluas nraug nyob kev deb ntawd tuaj tham tau tus ntxhais ntsuag ntawm no. Ces tus hluas nraug thiab tus ntxhais ntsuag ntawm no kuj sib sib hlub kawg nkaus. Tiam sis vim rau qhov tus ntxhais ntsuag ntawd ib tug ntxhais neeg txom nyem, nqa tau daim ntawv ntuag los, yug los tiam no tsis muaj niam thiab muaj txiv, thiaj ua rau tus ntxhais ntsuag thiab tus tub ntawm no txoj kev hlub plam lawm. Vim rau qhov tus tub mus coj niam thiab txiv tuaj txog, niam thiab txiv tuaj cem tias yog ib tug ntxhais pluag ntxhais kug. Nim no yog ib tug ntxhais tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj neej muaj tsa. Yog li ntawd yog tus tub yuav tau tus ntxhais pluag ntawm no ne, leej twg yuav los tus nta tshoob nta kos, muaj nyuj phij cab nees phij cuam rau nkawd lub neej? Yog ib tug tub xav kom tau ib lub neej uas nim no muaj txiag nplua nuj, los yog xav mus yuav ib tug ntxhais muaj niam tais yawm txiv, muaj kwv tij neej tsa, es nws lub neej thiaj li yuav sawv caum tau nws cov phooj ywg. Es yog li tus ntxhais ntsuag ntawm no nws txoj kev hlub txog thaum kawg thiaj li plam lawm. Es yog li no kom koj twv seb koj puas paub txog. Thaum no ua rau Kos ram dheev txog na, Mim kev piav mas Mim kev quaj, kev piav kev quaj. Mim niam Mim txiv los yeej plhws rawv Mim taub hau tias kom txhob quaj quaj. Ces yog li no thaum no Kos mam ram dheev txog tias, Ua li ntawd ne, koj puas yog Mim? Ces thaum no Mim thiaj li teb hais tias, Yog kuv kawg, kuv yog ib tug ntxhais ntsuag xwb. Koj twb ua rau kuv mob siab txaus lawm, koj niam koj txiv yeej tsis lees txais kuv. Es kuv yog ib tug ntxhais ntsuag txom txom nyem, niam thiab txiv tuag tag thaum yau, tseg nrog niam tais nyob los niaj hnub nim no niam tais tuag tag sim neej lawm. Es kuv twb tsis muaj niam muaj txiv, tsuas yog tshuav ntawm no yog niam qhuav thiab txiv qhuav xwb. Yog niam tais yawm txiv tiag tiag, kwv tij neej tsa neej nus dab laug tiag tiag, kuv tsis muaj nawb mog. Es yog ib hnub twg koj yuav tau kuv mus txog, koj niam koj txiv paub hais tias yog kuv xwb, es koj niam koj txiv ho puas yuav hlub kuv thiab? Tsis tas li ntawd los yog koj niam koj txiv paub tias yog kuv lawm, koj niam koj txiv yuav txwv wb txoj kev hlub dua. Es kuv thov koj nawb mog, kuv tshuav lub koob toog npab ntawm koj nqa mus saib ua puas pheej saib lub muag ntawm wb txoj kev hlub. Es hnub no kuv mob siab thiab kuv txiav txim siab tau lawm. Koj yog tus neeg muaj niam muaj txiv muaj txoj kev hlub, es koj mus nrhiav tus kom muaj niam muaj txiv, muaj neej muaj tsa, muaj nyuj phij cab nees phij cuam, pab koj lub neej thiaj yuav sawv yav tom ntej nawb mog. Thaum no ua rau Kos poob nthav lub kua muag, Kos quaj kiag, Kos khawm nkaus kiag Mim sab tes na, tsis txaj muag cov laus li lawm ntag. Mim thiaj hais rau Kos hais tias, Kos thiaj hais rau Mim hais tias, Ua li cas thaum kuv pom dheev koj xwb kuv ntsia koj yeej paub tias yog yog koj lawm, ua cas koj tsis qhia kuv tias yog yog koj? Koj cia kuv mus nrhiav koj qab roob qab hav, koj cia kuv mus nrhiav koj ib lub zos dhau ib lub zos. Koj puas paub tias kuv nyob kuv txom nyem npaum li cas, kuv nco koj npaum li cas? Kuv lub siab kuv nyob txog niaj hnub nim no ua nraug laus tag, vim rau qhov txoj kev kuv hlub koj, kuv nco koj kuv thiaj li nyob txog niaj hnub nim no. Es kuv pom koj lawm los koj lub siab yuav mus phem tag npaum li no thiab. Koj pom kuv lawm los koj tseem tsis qhia tias yog koj, es koj yuav npog kuv los txog lub ib ceeb li no, koj puas paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas? Thaum no Kos los Kos quaj ho Mim los Mim quaj. Ces nim no Mim niam thiab Mim txiv qhuav thiaj hais rau tias, Ub, yav tag los yog neb txoj kev hlub ob tug me nyuam. Tiam sis li no me tub, hais no rau koj, yog koj niam thiab koj txiv lawv yog ib co neeg xav tau ib tug nyab, yog ib tug nyab uas muaj neej muaj tsa, muaj niam tais yawm txiv, dab laug khov kho, muaj nyuj phij cab nees phij cuam ces koj mus nrhiav tus ntawd nawb mog. Kuv tus me ntxhais no yog ib tug, kuv yog tus ntxhais sau los xwb, txom txom nyem nawb mog. Kuv txawm tsis yog kuv yug los kuv yeej hlub cuag kuv yug, kuv tsis xav kom kuv tus ntxhais muaj ib lub neej uas tu tu siab thiab tsis muaj txoj kev hlub, ua niam pog txiv yawg tsis nyiam nawb mog, es koj txhob tu siab. Es koj mus rau lwm lub zos ho mus nrhiav dua lwm tus nawb mog, poj niam tseem tshuav coob tom ntej. Ces Kos yeej tsis kam li ntag lauj thaum no, hais li cas los Kos tsis kam. Lawv hais hais ces Kos thiaj los mus tsev na. Ces thaum Kos los mus txog tsev ces Kos los mus hais rau Kos niam Kos txiv hais tias Kos yuav yuav poj niam. Nim no yog niam thiab txiv tsis pub Kos yuav ces Kos xum tuag. Yog li ntawd Kos niam Kos txiv thiaj tias kom Kos coj Kos niam Kos txiv tuaj saib seb yog leej twg, tus ntxhais ntawd zoo li cas, neeg zoo los neeg phem no. Ces Kos yeej tsis kam li ntag, Kos mam qhia tag nrho 100 tsav yam yav tag los ntawd rau Kos niam Kos txiv. Ces thaum no Kos niam los kuj cim cim hais tias kom Tsum tsis txhob yuav lawm. Tiam sis Kos ua tsis tau li ntag, Kos yog tsis yuav ces Kos xum tuag. Thaum no Kos niam Kos txiv hais tsis tau Kos, ces Kos thiaj tu nra na. Kos tu nra ces Kos cia li tuaj nrog Mim lawv nyob tom zos no tsis rov qab lawm ntag. Kos twb tuaj nyob tau ib lub hlis paj tsiab peb caug ntawd xaus tag, ces lawv mam tso lus mus rau Kos niam thiab Kos txiv Tooj Nkias no tias, nkawd tus tub, neb tus tub tuaj nrog wb tus ntxhais nyob lawm, mas hais tsis tau rov qab li lawm mas kom seb lawv yuav ua li cas, kom tuaj sib tham. Ces thaum no Kos niam thiab Kos txiv Tooj Yias no thiaj li lawv qab tuaj na, coj kwv coj tij thiab tuaj. Tuaj txog ces tsis yog ib ce neeg uas dog dig na, lawv kuj ib ce neeg uas muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw ntag. Ces tuaj txog ces lawv mam tuaj hais ces Kos tsis rov qab li lawm ntag. Yog rov qab ces yog tsis yuav Mim mus ces Kos xum tuag xwb. Ces thaum no lawv thiaj li tau muab Kos nkawd ua tshoob mus Kos. Ces lawv thiaj li tham ces mam li hais tej no tawm ces Kos niam ces yeej tsis teb ib los li ntag. Lawv mam li noj tshoob noj kos ces lawv sau nqi taub hau yog tsib choj nkaus na, sau tsib choj nqi taub hau ntag. Nqi taub hau ntawd mas yog ob choj xwb, ces lawv yuav peb choj tab. Hais tias tsam ib pliag yog niam pog txiv yawg tsis nyiam tus nyab ntawm no vim rau qhov yog ib tug nyab sau xwb, es tsis muaj niam muaj txiv tiag tiag, niam qhuav thiab txiv qhuav xwb. Yog hnub twg nkawd ua lub neej muaj tub muaj ki niam pog txiv yawg nyiam lawm ces mam xa peb choj rov qab. Ho yog tsis li ces yeej tsis xa li ntag, yog lub neej tsis txog twg ces tsis xa li. Ces lawv thiaj li mam li ua tshoob ua kos rau Kos thiab uas no Mim nkawd na. Ces nkawd mam li tau los ua lub neej sib hlub. Nkawd kuj los ua lub neej sib sib hlub. Niam pog los cia li ua ib siab nyiam Mim. Thaum Mim los txog Mim kuj tsis yog ib tug ntxhais nkees nkees, yog ib tug ntxhais nquag nquag kawg nkaus. Tus qab vaj tsib taug qaib npua mas khiav nroo ntws npoj ntws xwb. Ces txawj txawj ua hauj lwm, ces niam pog los kuj nyiam nyiam lawm na. Ces Mim thiab Kos nkawd txoj kev sib hlub thaum kawg nkawd kuj los sib tau lawm. Vim rau qhov hais tias yog Kos tsis ua npaum li ntawd los Mim kuj tsis tau thiab. Ces yog ntawd txij ntawd nkawm lawm ces thaum kawg ua li cas los yeej yuav sib tau. Ces nkawd kuj los nyob nyob rau tom qab no nkawd kuj los muaj tub muaj ki lawm thiab. Ces nyob nyob nkawd twb muaj tub muaj ki li tsib rau xyoo ntawd lawm. Ces niam pog thiab yawm txiv lawv sawv daws mam li rov peb choj uas choj tab ntawd rov qab rau Kos nkawd ua nkawd lub neej na. Mas zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas tu tu siab thiab kuj yog ib zaj uas txaus txaus tu siab kawg nkaus li. Raws li tus niam tais ntawm no nws muab tuaj mas nws yeej tias zaj no yog ib zaj muaj tiag tiag li. Zaj ntawm no yog ib zaj uas nws tau mus hnov los thiab xwb. Ces lawv muab tham tham rau nws, nws thiaj li muab tuaj kuv muab tham rau peb, ua ib qhov kev kawm rau peb cov laus los yog cov niam cov txiv sawv daws hais tias txoj kev hlub tsis yog nyob txoj kev pluag los yog muaj. Muaj ntawd nws kuj yog ib qho tsis tseem ceeb npaum twg, tseem ceeb ces yog txoj kev sib hlub xwb. Es cov laus yuav tsum nkag siab txog cov hluas txoj kev hlub. Tus muaj tus pluag los tsis txhob mus thuam luag, luag nyob luag vaj luag tsev, luag tsis tau nqa tais nqa dis tuaj thov yus noj no na. Es tus niam tais uas Neeb Lauj nyob rau sab teb chaws Xam Nwm ntawm no, koj zaj dab neeg los yog zaj neej neeg tu siab, kuv muab tham los xaus tso tseg li no. Vam thiab cia siab tias koj ua niam tais koj tsis xav cas rau kuv thiab. Kuv tham nqe twg poob lawm no los koj zam lub txim pub rau kuv thiab no mog. Es vam thiab cia siab tias nyob rau lwm zaus koj tau mus hnov los tau mus pom tej zaj zoo zoo li zaj no koj tseem yuav muab tuaj rau kuv tham thiab. Ua koj tsaug ntau na mog. Ib tsoom phooj ywg mog thiab tshua txhua leej txhua tus, yog thaum nej mloog tag lawm nej leej twg ho tsis tau nias lub tswb caum kuv no los ho pab nias lub tswb caum kuv na. Es thaum kuv tham tag kuv tso cov neeg tshiab tuaj no ces nej thiaj thawj tug yuav tau mloog ua ntej tshaj plaws thiab no. Thiab nej leej twg tsis tau nias tus taub nias tes tsa rau kuv los ho pab mus nias tus taub nias tes tsa rau kuv, pab mus txhawb dej siab rau kuv, pab txhawb nqa kuv tshooj dab neeg ntawm no kom nws nrog peb nyob ntev ntev los yav tom ntej thiab no na yom. Ho nej leej twg ho muaj dab neeg los yog neej neeg xa kom kuv muab tham txoj hauv siab deb, nej nkag mus rau tom Facebook, nej mus ntaus tias dab neeg Hmoob Noom Hej tus niam ntawv me li daim duab nyob rau hauv no ces nej mus peev xwm yuav xa tau nej cov dab neeg tuaj ncaj qha rau kuv lawm. Ces thaum kuv mus pom lawm no ces kuv mam li muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab xwb na yom. Es ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg mog thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los nyob rau lwm hmo yom. Sawv daws nyob zoo ib tsoom phooj ywg.